Bini amendment dati dati chalo ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Kani parliament cholinai. Cholinai, cholinai. Village committee chongmani dati dati ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Village committee Kendra sarkar ma rinai. Hai khe choba cholinai. Hai khe choba cholikha. 125 amendment bill dati dati implement choba cholikha. Hai khe choba cholikha. Hai khe choba cholinai. Number one, implementation of Tiprasa Accord. Number two, conduct of village committee election. Number three, 125. Jotono hambai chini media rokno. Tini agino saklaijak chini Tipra Mothani. Tini protekta blogono chwng through BDO manoniya Mohamohim Governor ni thani kaisa memorandum yapharna thangwi tongo. Tinta core demand. Je demand ni bisingo ek number demand tongo chini je Tiprasa Accord. Hai khe thangnai 2 tarik March o je tripartite chukti kaisa wngkha state government, kendra sarkar ebong Tipra. O kaitham miliwi kaisa je agreement wngkha je Tiprasa Accord, omno dakti dakti implement ma khainai. Dui number tongo agenda je VC election. Norok jotono sio, ei rajyo kaisa election tongo je VC election. Omo belai important chini gram, chini para rogo development wngnani hwnkhe VC election belai dorkar. Karon VC election wngyani bagwino tini protekta ponchayat o chini je fund phainai tongmani fund phaijakya. Thangnai March je 2021 March o chini je village committee ni je meyad paimani yagulo, tabuk 2024 almost paina nai tongkha. Tabukbo VC election khaijaknai kuno namgondo kwrwi chwng nugwi tongo. Amoni against no chwng tini jesa kaiphano VC election ma khainai, obo BDO ni through twi chwng governor ni thani memorandum submit khai tongo. Last number jeta tinta, obo wngkha je chini je 125th amendment bill je tubujakmani, omono bill no amendment khaiwi, daki bill pass khaiwi sixth schedule area o, omono daki taibo kaham khai unnotor khaiwi chini je norok saimano 125th amendment bill jodi wngwi thangkha hwnkhe chini je tabuk 28 ta tongmani obo 50 ta wngwi thang sogwino. Chini je direct funding soho, je finance department through hoite direct funding soho khaiwi o jaga o kaisa chini o 125th amendment no chini Tiprasa rokni belai belai kheno oro chini onek kisu chini development ni kok tongo. Aboni bagwi immediately obono ma khainai, obono twino tini chwng protekta block o thangwi through BDO ni through thangwi governor no memorandum submit khaina thangwi tongo. Chini oro omo jodi gosi wngya hwnkhe, oro jodi wngya hwnkhe chwng agami dino district level o thangwi taibo kotor khai chwng DM ni through twi chwng rwjaknai. Amoni yagulo bo jodi wngya hwnkhe chwng centrally babe chwng thansa khai ek jaga khai chwng bwskang dino chini je tamni bono movement ni je porikolpona, je movement ni je chini phainai thinangni je tang bwchap, mane tang bwchap obo chwng nahanjak tongo. Amoni bagwi tini chwng jotono chini Tipra Mothani protekta jagano chwng tini bo rwjaknai tongo. Acha sir, ta kaisa VC election to chini Supreme Court bai saklaijak December bisingo khlaijaknai. Hingkhe obo tabuk sorkarni pokho bobtwi uansugwi khlaijakya, abo tam sanai sorkarno sir? Naidi, chwng tini deputation mani karon obo. Sorkar tangwi khaiya, tangwi khaikha, khaina naikha, khaiya naikha chini aboya. Chini naithai khe obo se, chini amchaini development ni bagwi chwng election khai chwngno elected member swnamwi ma rinai. Chini naikani khainai borok ma swnamnai. Karon village committee election wngya hwnkhe jesa party phan khai tong nwng, nini para development se kwrwi hwnkhe nwng party khai tamo lab wngnai ba? Aboni bagwi chini demand tongo obono, chwng jesa khai phano government no chwng baddo khaina nangnai, je VC election khaina nangnai. Tipra Motha dong tong, CPM dong tong, Congress dong tong, ai lab kwrwi. Chwng election khaina nangnai chini development ni bagwi o jaga se. Hingkai nwng jeng swngkha Supreme Court jeta High Court ni jeta rai mankha chwng. Within December borok complete khaina nangnai. Tamo sorkarno chwng omono ma swngo je tamni tini High Court ni je order no pujo chini deny khai tong. Da bai da abono sabo chwng December 1 January bisingo no obo chwngno complete khai diya hwnkhe chwng agami din brihotor andolon khana. Omo ni. Thangnai bisi rogo bo VC election bagwi movement khlaima nukha kwbangma jagao no. Phiya tabuk bo VC election wngya. Yes. Karon tamo tabuk bo do abo haino o step step naharwi tongo. Naidi, bastob obono jeta hiya ang taising bo saka. Actually kaisa chokranto cholo je Tiprasa no bahai khe develop khaya tongwi ma. Nok nukna. Joto election tabo wng conduct wngwi tongo. Lok Sabha election conduct wngkha. Nini municipal council conduct wngkha. Gram panchayat election conduct wngkha. So why not TT, chini tamo hino village committee election? Hwnkhe obo to srai srai chwng kaisa nugwi tongo, mo kaisa politically chokranto. Je Tiprasa no bahai khe deprive khai tongmani. Tei jara tini ang uansukgo, omotwi mentality tongnai rok, omotwi jara uansugwi tongnai rok, bono ang omo se koinai muchungo. Omo hai chwng mentality nayawi Tiprasa, Tiprasa, Tiprasa phano hwntu chini village committee o develop wngna nangnai, obo se chini tini srai srai kok.